Hola doctora, mucho gusto. Soy estudiante Bisma Rojas de la Universidad UNICEF del grupo 1 de cuarto semestre. En esta oportunidad explicaré un poco sobre la auscultación pulmonar, cómo se debe realizar a un paciente para poder verificar patologías a nivel pulmonar. Para poder realizar una auscultación pulmonar, necesariamente utilizaremos un estetoscopio. Bueno, no implica mucho el llamado del estetoscopio, ya sea Dickmann o un estetoscopio sencillo. Igualmente verificará los ruidos respiratorios del pulmón, lo normal y lo no anormal. Bueno, aquí tenemos al paciente Santiago Núñez de edad 31 años, de sexo masculino, de estatura unos 70 y un peso de aproximadamente 78 kilos. Bueno, es muy importante ver la forma en la que está el paciente. Por ejemplo, tiene que estar en una posición sentada para poder verificar mejor los ruidos del pulmón. Los pies tienen que estar al aire libre, no tienen que estar sujetos al suelo. Así nos facilitará escuchar los ruidos respiratorios. Bueno, es muy importante que nuestro paciente incline los brazos hacia abajo para que sus cámaras se inclinen hacia abajo para facilitar un mejor ruido respiratorio. Bueno, siempre es importante escuchar la respiración de la parte superior a la parte inferior. Por ejemplo, tenemos aquí la parte de ápice, lobo superior, lobo inferior. Tenemos aquí la zona superior inferior izquierda, la zona superior derecha, la zona intermedia izquierda, la zona intermedia derecha, disculpe, tenemos aquí la zona inferior izquierda, la zona inferior derecha y finalmente tenemos la axila izquierda y la axila derecha. Bueno, es muy importante mencionar al paciente que respire de manera muy cansada para poder escuchar mejor el ruido a nivel respiratorio. Bueno, procedemos con la auscultación pulmonar y es muy importante verificar las olivas del estetoscopio. Prácticamente las olivas tienen que estar apuntando hacia ti para tener un mejor sonido. Como bien dije, empezaremos con la parte superior hacia la parte inferior y luego empezamos con la zona superior izquierda, seguidamente empezaremos con la zona superior derecha y vamos a decir al paciente que respire de manera cansada para tener un buen sonido. Y seguimos en la zona intermedia izquierda, en la zona intermedia derecha y procedemos con la zona inferior izquierda y con la zona inferior derecha. Bueno, prácticamente se baja en forma de una cena la auscultación y finalmente escucharemos en la parte axilar izquierda y la parte axilar derecha.